Pinya me pur ka hai la pen da ka cha tong korte injir ik marli bong marli atum apor vedet lo po than ninje krai krai de po ke nang sot alam an si ninje chot po ilitum la akagos ilitum thek long le lang nang litum at ke ta dak lang litum thek long i la dak arni si song inkoira isiatum autonomous state hangdam lo chief minister aphat ama chief minister ki puthua bangke nang tum culture heritage bangke mesen apot nang rai people pu autonomous state le pu ali dake autonomous state alam ke klang da klang ke la dake ye chief minister ye lage chief minister si pulo lage akagos na tum photo na mobile phone nang da dola do nang litum langon lage anh nói là cô ha prime minister luôn ta đàm thu lấy gì pula hai tripartite talks pula tripartite talks ke nili ta ke dum tang lo jakas hut tripartite talks dulu amahal ada wang po man ok han ancu po pakka po macika cingkia bangge alia vedia titi lapen ili tu la song trok atum ta son taksi tripartite talks du dam lo lapen hala UPDS tumta tripartite talks dalam lo. Tripartite talks dalam sita tripartite pagadi kay tomatu pudai. Isi ke lagi tum karbiang lo main ngedam tum lo. Isi abangga Assam government lo. Lapen isi abangga India government lo. La pasila song trok atum kacingwai. Pa lama bangge. La so kacingwai along BJP si gitu central ke. Lapen aprange Congress si gitu. Kongres along ta RSS do veglo no nge kongres tu manga cipu lagi kongres tu mlang ta RSS do la penge BJP tu malong bangge lagi RSS ke lagi bang pharong mong pen bang pharu ta RSS tu bang la daw bangge ange RSS tu be pilu gipu RSS tu gipu la hele RSS tu aning ke hanga teng pensi RSS tu maning ke hanga teng ben si BJP ke kam claim aben RSS tu kopia ko mat ki pu ben si RSS tu kam claim lo RSS tu kam claim ke dak manusmriti pu kitab do nili pe klang bom lo seta pithi hek pen pupo manusmriti angding piner ke angding so Pharoi sira krepli lapen pharoi sira kretrok along ketok do ladak ho ladak ketok do lapen ladak ke pulo la ilitum akhei tum han anke ladak athake pulo bamun tungge lake brahmo angho pensi amhang theklo khatriya tungge lake brahmo aphang pensi amhang theklo lapen boisyo tumke boisyo ke la business ke claim tum lo business ke claim da lata thang be business claim itum da business claim lo pot itum da boisyo pa kalian ta lata asia khaido hala tum bangke la ke brahma pok pan sia mahang thek lo lapen shudra tu ili tum shudra kali sita hala BJP tum ge ili tum man shudra pasine pu kang dei nei tu mang lo la tum ke brahma akeng pak pan sia mahang ke thek pu sipu aking pak arum aking pak athak bangali aking pak arum pusi daga pu ange aking pak arum pulo daksi pe klang anglo akitab lo manusmriti long si lapen manusmriti long putulo pharoi si angding piner kep angding sukret tro pharoi pharo phli rakret tro along pulo la shudra tumke hompoti chirai long li pacirai long le det nang yi la pen la tung ge hompoti cirai long le la pen avik puya long li ge tum hompoti pena itum adet ke hompoti leke karbiang long e karbia tum hompoti leke kalima galang di karbia ke hompoti lo lake la si BJP ke do tik tu ke itum karbiang long ke karbia adet lo puke itum hanya nang paci pulong lele lagi nang people lo lagi autonomous state ke nang people lo autonomous state pulo te imithang kace right adet puke di
auto pergi emetang pergi state pergi adet pergi lasi emetang kecerai adet pergi autonomous state pergi lasi BJP tum pulau nang tum ke adet ke apialam lo nang tum hom poti anta ave pu alada ke tok tu juno dak anta tok he ho apiso tawe asopo tawe la tum ke putu apiso asopo dahala bamon na tum ahom poti la ke pu si dak ke tok tu dei lasi la ke hum poti pu body hum poti kita asal ni ke lagi ohomia si ninget dun berarti dia hum poti pu si ke tok he non tia khor kom non tia hum poti budi la je alam bang ke itu dia hum poti pu si pu lagi abino ke hum poti pu si punak pa hai lalu deh lasi itu ke hum poti ave pulu lasi itu mangge autonomous state ke la BJP do tik juga nang pipelo lagi la pen kongres nang pipelo atema kongres nang kongres nang da RSS duko yo la hele la sila ke nang pipel la tunge itu ngelong men ele la sila BJP pen kongres tuman perem det de tik ke itu ke autonomous state talong ni lalu number 1 lo la pen iso na bangke itum sidul ating men si claim lo ayah tum punon ke la tum chetin ni det lo pun itum chetin ni tum jakong le wang lo te election le hang lo ke wang lo te angding pihini angding so troxy pen ke election ka pedo la pen voter list ka selam allo ke selam vik pun il tu amage la pen hala selam lo te hedi hala selam lo te hada ka bang topon vik po ki chi tum anke amen than et nangi voter list pen la pen pul long le patta pen po bangge ni tu tok wek po lagi alam man lalu lagi tinini lo la bangge de high court order be pass dang loke lalu de la pen isi non akimi ne sakori ke pialam nilining yel te ako do to opo la sakori e pipedet loke di itu ompan la aprang nili hisab se ta aprang nang than bom lo di ne la itu man sakori pi busa la ke pipelo nang thek long lo aprang suri sira pharo ke thomra phokke phike pra phota sakori pi lo batai si amar hala song bong karbia to man ke bang phokke pra sir ke vet ke pi la pen tribal ka do we kukie phange bang hini la pen reng managa phange inut la pen la si ka do we tribal do man ke bang proxy ke pra hini we ke pi hala sota bang suri sira bang parohinira trogner kepra ke thomke lake kechia tu mansi ki pi lake non na rani tum thegong ji school anta master anta kechia la pen bongo sena bihar sena tum se ili tu ke pu bom lo nang tum la kechia tum bihar sena bongo sena tu ke dang nang tum adim ave pu badi nang tum thai we da pu si tum pu a lo ting ave pu amahala hem long lang tayo halada di ai hem ke karbi ai hem kang pu bangke bo bihar sena kali magala bihar sena se nang pu tu kalau bihar sena bang nang pu tu tepin ke nang litu ma hem ta chilut tu long li ko puak kam le lage di la ke itu bong la kongres ben BJP to makam lo balake karbi to ampan ahem na pachilut long le hala Pawan Kumar Rai bang Bihar Sena na impupe tike chilut tu long le ko puak kam lo lake di hala ke dakiwang ya jakong tawe binong ga ron benke sidula teng benke ke wang yi da aja ko we tek lo pa na Pawan Kumar Rai da dam sena hon pusi tu ki punang yi ay dong bang hem seneng puturong di lalu lapen ke non isi serius alam dolang non akimi tu lelo de akimi alam labang ke dan non nang ilitum rat tumpan pere bom nang pola salam ba kapere nang ya bang lalo mo April cikro jangmi isia tarik pen isia sensas doji piol doji hala so piol long cast sensas doji bamun banggoan ma katrio banggoan ma
bosyo bangkoan ma sudra bangkoan ma pu ahisap laka eti halasohot sensas pulo de kas sensas pulo kipu kas a sensas pulo an ke kapiri nang ko katege itung kaciri nang ko kathe la pulo yo itu panjang si sudra kas lo nang tungke pu nang hisapon tet hedi ba ili to mo ni chetan dun tet lo hedi itum sudra tungya long liave pu et lo ha la tungya long liave hom poti ave to pu tapu et lo apot litum bhanke autonomous state ki aphialam lo non autonomous council na pawi thu de pu la son you nili ninge thap kali la ka allah teng men si damji la ke athema ko pe si autonomous council ta ave det po sidul traba dam si autonomous state ki kipi autonomous council le kipi sidul kaslo de le dum autonomous state long le de ji autonomous council ta long le de ji ha Sikh schedule along Ladakh Sikh schedule along ke Sikh schedule along ke tribal area pusi pu tribal atoma phan pusi ke pu tribal atoma phan la si hala bang so sensas long netum ke tribe amuni netum ke caste kali pu itum che than dun unang ji caste netum long caste akam ave netum ke tribe amuni pinak pu che than dun unang ji laga alam thetan lo muthe non nang litum ka kabuji yun ko ano niki unji chini dat lo buji po athema litu che than ulo epchc tu che than ulo pot ka chini tum da do opo chini dun unji la helo ka che than no nai mo april siar ni pen de ke wang ye april siar ni pen jong si non ben cheri rete che than ra ilum che pere rete itung komad ne bangke ne sudra lo puji pudun dat lo te la pen la so lam mang tade la ke dharmo lam nang le ro la ka system ke heti hindu to mang mong si do chot hindu putala karbia hindu ali lata mudhi karbia tum ta jong si ni tum ta hindu lo puji pudun kok lo te hedi ili tum halak kas along si do dun kok pu la ke ko na si la kas along do dun kok po pu ke tok lo yo lata la bhagavad gita long si ke tok de Kepiri nang kong lo de la solam mangke athema ji itu wa pholla lo pulatang te di itu akhe vedet bodak bhagavad gita long se to angding pipli angding sukri ke thom lo daketo kala puhlo krishna si gipu je pirthi ke monit ang bong ke a tribe avi akasi do chot pu gipu anen itum ta halatum pupo nang tum ta kasang bong isile siang bong ke nang tum ta do po pupo ki puji ke nang tum sudra kas lu nang pukok yi elasi itum che dan nang yi ni tum ke kasang bong avi ni tum ke tribe ni tum ke pu itum che dan dun tek nang yi la pen tribe pusi itum pan nang pala kapon det nang yi pu pite itum autonomous council ta vedet po Sikh schedule ta vedet po la pen ke itum autonomous state a separate state ta hang long le det khang jang pot lai la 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 si pinige non ke ing ting kang ting lo non nang litum la sikhidu la kitab yong si komadni nam un putante la dak dulang arling lampen la dulang la pen la dak pak thom dulang chunitum foundation day hot as seminar ke koi seminar ke li souvenir pak thom do ador ko alo de ne chini ne lo your tum do la sila yong sinang litum nang unante nam non la pen labang ke nang sot alam bang lo labang ke athema sik sidul alam ke chini nang yi la anin le ling ye sini lam kang ton lo kal do